Азты згъордимӕ дон фыццӕгӕм ӕнус куыд ралӕууыд, уый бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ бакодтой. Фӕлӕ 2000 азы кӕуыл цӕуы, уыцы истори хъӕздыг куы нӕ уыдаид. Иуӕй-иу цаутӕ дзы базонӕм чингуытӕй, иннӕтӕ та искӕй мысинӕгтӕй. Вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ бирӕ дугты ӕвдисӕнтӕ ис фенӕн, къухмӕ сӕ райсӕн. Рагон дзаумӕттӕ. Сӕ фылдӕр цы музейты хӕзнадӕтты сты, уым нӕ. Не хсӕн разыны амондджын бинонтӕ. Хъахъхъӕнынц, сӕ фыдӕлтӕй сын чи баззад, уыцы дзаумӕттӕ. Уыдонӕй сты Томайты бинонтӕ дӕр. Разынд сӕм, 150 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, бӕгӕныйы ахӕм къус. Кӕцы дзаума у нӕ хӕдзары хӕзна? Конд у мӕ фыдӕн йӕ фыды фыды къухты, къухтӕй конд. Томат хӕдӕхсӕй, хӕдӕхсы конд. Цӕуыл цӕуы йыл сӕдӕазӕй уӕлдӕр. Ӕрхауди нӕм не рвад Томаты Джигойы хӕдзарӕй Исламӕй. Кӕддӕр ирон адӕм Амырыкмӕ куы цыдысты кусынмӕ, тыххӕй мӕ хохаг адӕм мӕгуыр уыдысты мӕ, дам, мӕ сӕхицӕн хуыздӕр цард агур, чи бинонтӕ кӕнынмӕ раздӕры хъалон. Ӕмӕ Джиго дӕр сфӕнд кодта Амырыкмӕ ацӕуын, зӕгъгӕ, ӕмӕ Хехосы рӕстӕг Хадӕхц балӕвар кодта хӕцы бӕгӕныйы къус Джигойӕн. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕнӕхъӕн комбӕсты, стӕй Уӕлладжыры комы, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хӕдзар нӕ уыд, йӕ конд дзаума кӕй хӕдзар нӕ уыди. Афтӕмӕй йе рвад Джигойӕн балӕвар кодта диссаджы дзаума, хӕцы бӕгӕныйы къус, фынг, ирон фынг бандӕттимӕ, стӕй хӕцы къусимӕ ма уыди агуывзӕтӕ, гыццыл агуывзӕтӕ къӕхтыл. Ӕмӕ уыдон фесӕфтысты, фӕлӕ бӕгӕныйы къусынмӕ фынг ӕгас сты ӕнӕхъӕн. Науӕдз фӕндзӕм азы Мӕгъдимӕ уыдтӕн Зджыды Алардийы бӕрӕгбоны ӕмӕ ӕхсӕвыйад бакодтам Джигойы хӕдзары. Джиго йӕхӕдӕг нал уыди, фӕлӕ йӕ фырт Ислам, йӕ хоимӕ уым цардысты дыууӕ. Ӕмӕ райсом куы рабон и, уӕд лӕппу ардӕм рауайы, зӕгъгӕ мӕм фӕдзырдта, ме мбацыдтӕн, зӕгъын, цы кӕныс? Дам, лӕппу, кӕм дӕ алфамбылай акӕс ӕмӕ уӕ хӕдзарӕй кӕм иу дзаумайы ме базон, цымӕ кӕцы у. Алфамбылай акастӕн ӕмӕ зӕгъын, уӕртӕ Жанхёй, мах дзаумау. Къухтӕ кӕрӕдзийыл ахоста, мӕнӕ дам туг куыд у, куыд дам и бӕстӕ, ӕмӕ зӕгъын, мӕгъа, мӕнӕ ахӕм зӕгъын куыддӕр цыдӕр тӕвд зӕгъын мӕм фӕзынди куыддӕр. Зӕрдӕйӕн зӕгъын цыдӕр ӕнцон. Ой, дам, хӕдӕхсы конд у, уыцы бӕгӕныйы къус, мӕ фыдӕн дам ӕй балӕвар кодта. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ды дӕр бамбардзынӕ, мидӕгӕй цы ӕнкъарӕнтӕ уыди, мӕ миддуне куыд куыд кодта, куыд уыдтӕн, фӕлӕ нӕ бауӕндыдтӕн, зӕгъын, ратт мын ӕй, зӕгъгӕ. Хуыцау ын дӕлӕ-уӕлӕ кодта ӕмӕ адӕймаг уыцы ислам цалдӕр азы фӕстӕ фесӕфт. Иу аз мӕхӕдӕг нал ацыдтӕн, фӕлӕ мӕ фыд ацыди дзуарбынмӕ. Дыццӕджы изӕр ацыди. Дуар байгом кодтон, уӕд мӕ фыд афтӕмӕй лӕууы. Ай йӕ хъӕбысы мӕ кау, йӕ цӕссыг афтӕ згъӕлы. Цы кӕныс? Мӕнӕ дам цы рхастон. Мӕ ӕгай базыдтон, Жан. Ӕз дӕр уым хъӕбысӕй кодтон, мӕ хъӕбысмӕ ӕрбакодтон ӕмӕ бӕгӕны дзы ныккодтам, акуывтам, нӕ хӕдзармӕ кӕй ӕрбахауд. Эпикон таурӕгъты ахӕм къусӕн ис рӕсугъд рагон ном Уацамонгӕ. Раст ӕмӕ мӕнг чи бӕрӕг кодта, ахӕм диссаджы дзаума. Ныры дуджы дӕр бӕгӕныйы къус алкӕмӕ нӕ фӕдӕттынц. Скувынц дзы ӕрмӕстдӕр дзырддзӕугӕ, кадджын ӕмӕ уӕздан хистӕртӕ. Аходгӕ дӕр дзы уӕдӕ кӕстӕрты хуыздӕртӕ хъуамӕ кӕной. Уыцы фӕтк цӕуы фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Уӕлӕрвтӕй курӕг лӕджы ныхӕстӕ хъуысынц бӕгӕныйы къусы цур. Бӕгӕныйы къус мӕнӕ хуымӕтӕджы дзаума нӕу, уый ирон адӕмӕн кувыны дзаума уыди. Стӕй нӕ хӕдзар кувӕг лӕджы хӕдзар хуыдтой. Ӕрбаба-иу кувӕг лӕг уыди. Бабайы фыд Елмӕрза чи у, махӕй хӕдзар йӕ база хуыдтой, уый дзуары лӕг уыди. Зджыды Алардийы дзуар кувӕг лӕг. Ӕмӕ мӕнӕ ныры кувӕг лӕгтӕ куыд сты, дзуар лӕгтӕ, афтӕ нӕ уыди, фӕлӕ йӕм Хуыцауӕй тыхлӕвӕрд уыди. Йӕ зонындзинад Хуыцауӕй лӕвӕрд. Зӕгъынц, дзурынц, зӕгъгӕ, йӕ куывд цӕуаг уыди, стӕй мӕнӕ Хуыцау тӕваг кӕй фӕхонынц, уымӕй йӕм хӕццӕ кодта. Мӕнӕй ӕз фыццаджыдӕр куы федтон, уӕд нӕу бауырндзӕн, мӕныл цытӕ цыди, уый. Куы рбацыдтӕн, уӕд уымӕй ничего, фӕлӕ йӕ уӕд уынгӕ дӕр ӕй фыццаг ӕвдисгӕ дӕр мӕ нӕ кодтой тыххӕй. Мӕ куы райстон, афтӕ мӕ хъӕбысы куы ныккодтон, ӕз уыдонӕй нӕ дӕн, мӕнӕ нӕ кӕугӕ чи кӕна, зӕгъгӕ. А тут мӕ цӕссыг ныккалди. Ӕндӕр мӕнӕ ерын райстон нӕ ӕмӕ лӕг мӕнӕ мӕм цыма кӕсгӕ кӕны, мӕ дед мӕ мӕ уыны, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Хистӕртӕ-иу афтӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, зӕххы цъарыл ирон адӕм йеддӕмӕ Хуыцаумӕ бӕгӕныйы ничи кувы. Алчидӕр архайдта, бӕгӕны кӕм ныккӕнынц, уыцы дзаумайы аивдзинадыл. Ацы къус саразӕг Томайты Хадӕхц канд къухӕй арӕхстджын нӕ уыд. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зыдта ӕмӕ ӕмбӕрста зӕдты амынддзинӕдтӕ. Томайтӕ иу цау тынг хорз бахъуыды кодтой. Мӕ дедушка Хадӕхц, зӕгъгӕ, мӕнӕ къус дӕр чи скодта, мӕ къухӕй дӕсны ӕрмӕст уыдон нӕ кодта, ӕфсӕйнагӕй дӕр архайдта. Хадӕхцӕн та йӕ фыд уыди кувӕг лӕг. Ӕмӕ ӕртӕккӕ сӕ хӕлттӕ цӕгъдынц ӕмӕ сӕ ӕвзарынц афтӕмӕй ӕмӕ ӕртазӕй-ӕртазмӕ сӕ ивынц. Уый та уыди йӕхӕдӕг, алы аз дӕр йӕхӕдӕг ивгӕ ничи кодта. Стӕй йӕм уыди Хуыцауӕй йын лӕвӕрд уыди, цыдӕр уынгӕ дӕр кодта. Цыдӕр ӕвзӕр ми акодтой йӕ внучкӕтӕ Иомӕн. Уый та бӕлӕттӕ ӕрбацӕйтахтысты дыууӕ баллоны ӕмӕ цӕмӕдӕр нӕ зонын, адон цы акодтой, куыд акодтой ӕмӕ сӕ сӕрмӕ уӕд ӕрхаудтысты, афтӕ зӕхмӕ мӕ фӕрдгуытӕ фестадысты. Мӕ дзы хъазын байдтой, мӕ бакуырм сты дыууӕ чызгы дӕр. Ӕмӕ сӕ ай куы базыдта, куы йӕм, мӕнӕ дам, дыууӕ чызгы мӕ дам, бакуырм сты, афтӕ, афтӕ сӕ къухы мӕ куы йӕ бамбӕрста, адон, дам, мын аккаг сты. Уыдон, дам, мӕнӕ дзуӕрттӕй уже хынджылӕг кӕнынц, зӕдтӕй дзуӕрттӕй, дам, хынджылӕг кӕнынц адон. Ӕмӕ иу-дыууӕ къуырийы куырмӕй фесты, нӕ сӕ уагъта. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, стыхсти ӕнӕхъӕн комӕм цыдысты мӕ тӕригъӕд сты уыцы сывӕллӕттӕ, тӕригъӕд, зӕгъгӕ. Уыцы дыууӕ мӕ фыды хотӕ сӕхӕдӕг радзырдтой уый. Ӕмӕ уӕд куы скуывта, уӕд уым мӕнӕ ахӕм саджилы хуызӕнттӕ къӕцӕлтӕй ахӕм. Мӕ афтӕ къухтыл сӕ ӕмӕ куы скуывта, уӕд афтӕ хӕрдмӕ слӕудысты уыдон. Мӕ сӕ цӕстӕй ракастысты уыцы дыууӕ сылгоймаг чызджытӕ, дыууӕ гыццылы. Ахӕм хабар уыди. Ахӕм хистӕртӕ кӕмӕн уыд, уыдоны куыннӕ фӕфӕнды ноджы фылдӕр базонын. Томайты Сослан дӕр йӕ дӕсныйад историимӕ хуымӕтӕджы нӕ бабаста. Фӕнды йӕ алы дугты ӕвдисӕнтӕ баиу кӕнын. Афтӕмӕй сӕ фатеры фӕзынд, йӕ фыдӕн удӕнцой чи хӕссы, ахӕм къуым. Мӕнӕ ацы гыццыл къуымтӕ нын, ну, куыд фӕзӕгъынц, сосӕ хицӕн скӕнын кодта. Кӕстӕр мӕ мӕнӕ йӕм ӕрцауыгъта мӕ деды, мӕ фыды, йӕ мады деды, уӕртӕ йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд. Уӕртӕ уый у мӕнӕн мӕ дедушкӕ. Бӕгӕныйы къус чи скодта, иуӕй уый та мӕ фыд астӕуӕй чи. Ну, уый уӕртӕ хозяйкӕйӕн йӕ дедушкӕ, ай та йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд сты, уыдон. Хъама, зӕгъгӕ, ёй нӕ фыдӕлтӕй баззади мӕ ёй та сосӕфт ӕрхъуыды кодта мӕ ацы къамты бынмӕ уыдон, ӕвӕццӕгӕн, уыдон иууылдӕр хъаматӕ хастой мӕ йӕ зӕрдӕ афтӕ баззад мӕ дам ӕй искӕнон, зӕгъгӕ. Мӕ ӕрцауыгъта ёй дӕр искуы искӕмӕн, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр зӕгъдзӕн, мӕнӕн мӕ прадедӕй йе баззад, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ уый хъӕуы, цӕмӕй йӕ кӕстӕртӕ дӕр зоной ӕмӕ чи сты, куыд сты. Мӕн зӕрдӕмӕ цӕуы, раст мӕ бамбарут, райсомӕй куы рацӕуын, уӕд ӕрбацӕуын ардӕм ӕмӕ семӕ аныхас кӕнын. Зӕрдӕйӕн ӕнцондӕр свӕййы кӕмдӕр хуыздӕр, зӕгъгӕ. Бинонты къонайы баиу сты ивгъуыд ӕмӕ абон. Томайты кӕстӕр нӕ фӕзивӕг кодта ӕмӕ сӕ мыггаджы тыххӕй ныффыста чиныг, ӕрӕмбырд кодта архивон ӕмӕ историон ӕрмӕджытӕ. Фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын уӕддӕр ӕппӕты зынаргъдӕр хӕзна у хӕдӕхсы къухтӕй конд дзаума. Нӕ хӕдзарӕн хай ацы дзаума кӕдӕй цыдӕр ӕндӕр хуызӕн фестӕм. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ кӕй конд у, стӕй ма кӕй хӕдзар уыди, цас куывтытӕ дзы фӕкодтой, цас хорздзинӕдтӕ дзы фӕкуырдтой, уыцы бинонтӕ. Уыцы хӕрзтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ энерги кӕй хонынц, уыцы энергитӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ хуылфы баззадысты ӕмӕ куыддӕр ӕнувыддӕр сыстӕм. Цыдӕр мӕ куыдӕй зӕгъон, нӕ зонын. Ӕнкъарын ӕй, мӕ барӕй ӕнкъары, стӕй йӕ хӕдзарыл уынын, цы хорздзинад хӕссы, уый. Куы йӕм бакӕсай, хуымӕтӕг бӕгӕныйы къус, фӕлӕ къухмӕ куы рбахауы, къухмӕ куы райсай, уӕд цыдӕр хъармдзинад дзы бацӕуы буары мидӕг. Ахӕм аипп дӕр нӕу, дӕрзӕг. Фӕлӕ куыддӕр Адджын у бинон, мӕнӕн лично адджын у. Бинонтӕн дӕр адджын у, фӕлӕ мӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бинонты хистӕрӕй кӕй кодта, йӕ къухтӕ, йӕ къухтӕ йыл кӕй ӕндзӕвыдысты. Мӕ къухмӕ куы райсын, уӕд афтӕ мӕ цӕстыл ауайынц нӕ фыдӕлтӕ. Хуызӕй-хуызмӕ сӕ нӕ зыдтон, не рыййӕфтон, мӕ фыды фыды дӕр, фӕлӕ афтӕ мӕнӕ кинойы нывы куыд вӕййы, афтӕ мӕ цӕстыл ауайынц сӕ цард, куыд цардысты, куыд-иу дзы куывтой, цытӕ-иу дзы куырдтой. Мӕнӕ ӕмӕ мӕнӕн мӕ дедушка фӕкуывта йӕ цы къусӕй. Бирӕ кӕйдӕрты фӕндараст хӕсты быдыр ӕфсадмӕ ӕрвыстой, цыдысты уӕд ӕмӕ бирӕтӕ. Ӕцӕгӕн, баиу куывта мӕ. Ныр мӕнӕ мӕм ӕрхауд ӕмӕ, конечно, мӕ хӕдзары мӕнӕн ӕртӕ кӕрдзыны куы уа, мӕ уазджытӕ ам кой, уӕд ӕрмӕстдӕр мӕнӕ ацы къусӕй кувӕм. Ӕмӕ абон мӕнӕ сымах ӕрбацыдыстут. Мӕ уазӕг Хуыцауы уазӕг, хорз хабӕрттӕ хӕссӕг куы дӕт, хорз уе рбахызт амондджын куы дӕ хӕдзарӕн, уӕ хызт ноджы рӕсугъддӕр куыд уа сымахӕн, Йосамо Хуыцау зӕгъӕд, афтӕмӕй стыр уын Хуыцау дӕуӕн табу. Уӕдӕ Уасгерджи, фӕндаггон лӕг дӕ ӕмӕ нӕ фӕсивӕд ӕртӕккӕ тынг тыхстысты, тынг бирӕ ӕвзӕр хабӕрттӕ цӕуы нӕ кӕстӕртыл. Мӕ еудон дӕр куд бахъахъхъӕнай, дӕ рахиз базырбын сӕ куыд бакӕнай, Само, сау зӕгъӕд. Афтӕмӕй зӕдтӕ дзырдты дӕ минӕвӕрттӕ зӕхмӕ сты. Ӕмӕ се ппӕты хорзӕх дӕр нӕ куыд ацард, Само, сау зӕгъӕд. Къусыскӕнӕг Хадӕхц кувӕг лӕг уыди. Йӕ фӕстӕ цы фарн ныууагъта, уый азты сӕрты дӕр рӕсугъдӕй цӕрдзӕн. Йӕ фырты фырт цы хорзӕх ракуырдта, уымӕн дӕр ӕвдисӕнтӕ ӕнӕмӕнг уыдзӕн. Кӕд сымахӕй дӕр искӕмӕ ис, уӕ хистӕртӕй уын чи баззад, ахӕм дзаума, уӕд ӕрбадзурут мӕнӕ ахӕм телефонтӕм.